Mira, tengo suficiente, voy a acabar con esto ahora. Buena esa. Esto, no podéis hacer nada. No, no podemos, porque como te lanzaste tan imprudentemente hacia ellos. Tampoco tenía el muchas opciones. Me parece admirable que Ranox intentasen. Que sí, que te cal, tenemos que hacer algo. Pues listillo. ¿Qué planeas hacer? Solo me quedan due, supongo que necesitaré usar uno de ellos. ¿Podéis ayudarme o algo? No sé. No te debe de quedar ninguno, ¿cierto? Esto, bueno, debería irme, Tú no te vas a ir tan fácilmente. Esto, bueno, ya no os ataco más, así que, debería poder irme, ¿no? Ya tuve suficiente, Jack Frost, es hora de irnos, si continúas aquí morirás. Tú, rápido, meteros en el coche, vamos a por él, que no escape. Ranox, no deberíamos. Que os metáis en el coche, dije. Bueno, pues ya estoy lista para irme. Entonces voy contigo. Aborto fallido de mierda, ¿no tienes que ir a la escuela? Hoy no hay clases. Pues entonces quédate en casa y no jodas, ¿vale? Pero, Me la suda tu opinión, te quedas en casa, no vengas a joder, hijo de puta. tu puta madre no va a intervenir. Llevo una hora caminando en este bosque, no hay ni un puto rastro de salida. Oh Dios mío, ¿qué está pasando? A esto lo llamo una entrada dramática. ¿Qué coño haces tú aquí? Anda. Hola, Eso no contesta a mi pregunta. Mira, grabé en mi móvil como llegué hasta aquí, observa. Y. ¿Por qué estás aquí? Me llamo Thunder para ayudarte. A ver, me alegro de que Thunder mandase a alguien a ayudarme, pero creo que había opciones mejores para llamar a gente. ¿Y tienes idea de cómo salir de este bosque? Claro que sé, solo sígueme. Esperad. ¿Y vosotros quiénes sois? Somos Asans, unos seres atrapados en este bosque, os podemos pedir acompañaros. Como queráis. Pues vamos, mientras tanto, cantaremos una canción.
Vale, le logré dar, no puede estar lejos. Ranox, calmate, nos habían dejado ir. No me gusta dejar un asesinato a medias. ¿Cómo fue asesinado? No es obvio. O estás tonto. Asesinato, matar a alguien, no te lo puedo dejar más claro. Jay, deberías saber que eso es ilegal. ¿Piensas que me importa aunque sea un poco? No es como si no hubiese hecho más cosas ilegales. ¿Me recuerdas a mí cuando era joven? Era algo como tú, ¿sabes? Sin embargo, digamos que una persona me ayudó a dejar de ser as. ¿Piensas que me importa? Esa persona ya no está aquí, ¿verdad? Pensar que no estoy es un poco ofensivo, ¿sabes? ¿Va a decirme diablo que lo que hago está mal? Me temo que sí es, si estoy haciendo esta lucha, es para que deje de haber torturas y asesinatos de gente inocente. Entiendo tu punto de vista, pero me temo que no lo comparto. Y entonces, ¿por qué decides acompañarme? No quiero contarlo. Jack Frost, dime que sobrevivirás. En silencio. Aún puedo estar un tiempo más antes de desaparecer. ¿Es necesario hacer todo esto? ¿Ayudar a Joshua es necesario? ¿Estamos yendo en contra de lo que alguna vez hicimos? Personalmente, quería poner a prueba a Satán, ver si seguía siendo igual de fuerte, al menos, antes de regresar. Satan, ¿los conoces? Tengo que... Satán, ¿estabas escuchando? Sol teníais que haber dicho educación secundaria obligatoria, idiotes, por mi culpa, desapareceréis. Tranquilo, Pensa que os habíais olvidado de mí, ídol SR Gazella. no te preocupes. Todos, salve. Pensé que erais más. El resto están por otro camino, planeamos acabar con Joshua, me gustaría preguntaros, ¿podríamos entrenar una última vez antes de que regreséis? Está bien, estaré encantado de que sea lo último que haga.
Parece que lo hacéis bien, aunque no será suficiente. Lo siento, no somos lo suficientemente fuertes, ¿verdad? No te preocupes, aún quedan algunos días para el juicio final. Espero que puedas reencontrarte con todos antes de eso. Me vengaré. Esos dos eran como hermanos. Que te conste, si decidí hacer este estúpido entrenamiento, fue para terminar con el asesinato rápido. ¿Terminar con el asesinato rápido? Ya vas diciendo cosas extrañas desde que nos enfrentamos a la mujer paliazul. Déjame en paz, terminemos de bajar la montaña, hay un pueblo tras esta montaña, nos quedaremos ahí hasta mañana, punto y final. Ya, como quieras. Joder, que sepas que te castigaré en cuanto regresemos, por seguirme. Como digas. Pero esto es muy peligroso. De verdad está aquí, esa zorra comunista. Y ese zorro, pensé que lo había matado. ¿Y qué hacen tan al público? Las mataré. Calma, hermana, seguramente dejo de pensar bien por la presión. O tal vez están lo suficientes confiados como para andar así como así. TFFF. Esos idiotas. Voy a matarlo. Hermana, esas palabras, no debes pronunciarlas. La organización a la que pertenecemos no la dice. Es una frase de débiles. Porque cuando una idea parecida llega a nuestras mentes, nuestro objetivo ya está muerto y el trabajo hecho. Por eso nunca la dije en mi vida. Lo entiendo, lo entiendo. Lo que sí puedes decir es lo maté. Dicho esto, tú vete por el tren hasta el vagón junto delante de ellos. Yo hasta ellos por el andén. Porque me reúno contigo. ¿Dónde se supone que está la zorra y el zorro chiquito? Lo mismo te pregunto, ¿dónde se metieron? Deberíamos irnos. No, se encuentran aquí. Lo sé por corazonada. Pero es imposible. ¿Cómo pudieron desaparecer? Usa a tus tande en esta sala, pero salgamos antes. Lo tengo. Aquí hay una persona. ¿Una persona? Bueno, da igual. Sácala. Esto. Siento una persona, pero no encuentro ninguna. Entonces, no nos queda otra opción. Vamos a otra zona del tren. Mataremos a todos los que estén en su interior. Parece que logramos salvarnos. Calla, puta, porque ¿cómo sales? ¿De verdad te crees que se fueron? Aunque fuese verdad, seguimos en problemas, puta. Espera, ¿de verdad vas a hacerlo? Ya lo dije, me encargaré de rematar a todo el tren. Además, ¿cuál es el problema? Varios trenes tienen accidentes a lo largo del año. Esto no será tan brutal. Me cago en la puta, aún no te lo pregunte, pero ¿por qué coño quieres en pleno invierno un refresco? Es estúpido. Porque tengo calor. Es invierno, aborto mal nacido. Aún así, hace bastante calor. ¿Qué has dicho? No te logro escuchar bien. Que hace calor. ¿Cómo? ¿Que no sabes diferenciar el color? Que hace calor. Creo que estás envejeciendo. Me cago en la puta, estoy demasiado mayor para esto. Oh Dios mío, pero sí estás muy vieja. ¿Qué has dicho? No te oigo, hablas muy bajo, no se te escucha bien. Debe haber un stand enemigo. En ese caso, ¿por qué? ¿Porque envejeces mucho más lento que yo? Podría ser por la edad, aunque... Sí, mis síntomas son muy leves. Va, ¿qué más da? Me voy a por ellos. Espera, sé el por qué, y si tal vez es por la temperatura corporal.
Tú tenías ese refresco, tal vez, gracias a eso pudiste evitar esto. Jaja, regrese putas, a ver, aborto mal hecho, me quedo con algo de ese hielo, tú vete a por ellas. Ajá, aire acondicionado. Si lo pulso. Joder, me pregunto en qué estará pensando. Esto es muy peligroso. ¿Qué haría si también envejezco? Demonios. Un momento, algo acaba de picar. Debo tirar. Ah, esta cosa. ¿Es la caña de pescar? ¿Acaso está la de la caña de pescar junto a otra persona que nos hace envejecer? A ver, imaginemos que esto es una serie, ¿cómo les resumiríamos lo que sucedió a los espectadores? Pues, íbamos a salir del bosque pero una espada gigante dijo a broma. Entonces, fuimos a ver a una rana y nos dijo que para salir necesitamos recolectar una moneda que se encuentra aquí, y ya está. Ahora os mataremos para salir todos los asas. Guajajajaja, somos unos hijos de puta. Espera un momento. Sí, traigo ahora, gracias. ¿Qué acaba de pasar? Digamos que traje una moto explosiva. ¿Es la segunda ya? Bueno, da igual, vámonos. Llegamos, vamos a pegarnos. ¿Solo uno? ¿No tienes más? Claro que tengo más, pero es hora de mostraros a mi stand, Monet. Madame Gafelle, ¿qué hace su stand? Nunca llegué a verlo, es completamente desconocido para mí. Entonces, estamos en las mismas. Ah, putos gilipollas de los cojones. Me cago en vuestra putísima vida. ¿Qué cojones os pasa? Me han golpeado, mamahuevos. ¿Qué coño? Han dado caos. Pues claro que me han dado deficiente mental. ¿O acaso fuiste tú? Porque de ti vino el láser. Ah, ahora vino hacia mí. ¿Acaso vino de Madame Gatelle? Espera, no, puedo explicarlo, yo. Oh Dios mío, es una traidora No, espera. Ahora verás, hostia putísima. No, debe haber algún truco, tú, ven aquí. Arde, no, cue. Sois más débiles de lo que pensaba. Con mi habilidad, es imposible que sea golpea. Eso fue un rayo. Fuimos nosotros. She keeps a Moet Chandon in a pretty cabinet. Anthony cake, she says, just like Marie Antoinette. Building a remedy for Khrushchev and Kennedy. At any time, an invitation you can't decline. Caviar and cigarettes, well versed in etiquette, extraordinarily nice. She's a killer queen, gunpowder and gelatine. With a laser beam, guaranteed to blow your mind. Recommended at the price, insatiable and appetite. Wanna try? To avoid complications, she never kept the same address. In conversation, she spoke just like a baroness. Middleman from China. Then again, incidentally, in that way, perfume came naturally from Paris. Because she couldn't care less, fastidious and precise. She's a killer queen.